Ӕрӕджы ансамбль «Алан» сбӕрӕг кодта йӕ 80 азы юбилей. Йӕ равзӕрдӕй абонмӕ ӕппӕт дунейыл йӕ ном хъуыстгонд у. Кафджыты къордӕн аивады фӕндагыл бантыст бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ацы аз фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы хъӕуты ӕмӕ горӕтты цымыдисаг концерттӕ раттын. Аивадуарзджытӕ ансамблыл алкӕддӕр зӕрдиагӕй сӕмбӕлынц. Сӕ курдиатӕн сын скӕнынц стыр аргъ. Ныридӕгӕн концерттӕ концерттӕ равдыстой Беслӕн ӕмӕ Алагиры. Артисттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мӕздӕджы дӕр. Ныртӕккӕ кафджыты къорд ӕвӕры ног кӕфтытӕ. Сӕ разамонӕг Тедеты Русланимӕ сӕм ис бирӕ пълӕнттӕ. Фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы горӕтты концерттӕ равдисын, уыимӕ ма бацархайын алыхуызон фестивальты ӕмӕ ӕркастыты. Ирыстоны аивад, Ирыстоны тырыса ноджы бӕрзонддӕр куыд хӕссой, сӕ цӕстытӕ цӕхӕр калдтой ӕмӕ сӕ хистӕртӕн куыд бантысти, ноджы уӕлахизтӕм дӕр куыд цӕуой, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Арӕхдӕр нӕмӕ цотӕ, ма нӕ байгъӕлдзӕг кӕниайтӕ, сумахмӕ ӕнгъӕл кӕсӕн мах. Ма нӕ байгъӕлдзӕг кӕниайтӕ, ма уымӕ ӕнгъӕл кӕсӕн алкӕддӕр.